Niandriky dangotondra korikorazely madame mahita an-tena magnano surprise satria cadeau maro ato. Atsa. Viavy magnano zao lefika. Tsy vary sa vatin-dalabe may. Ary diako fatany cadeau aby andeha ameko izy ty. Zao lefika izy. Mampahino zany fa tena midepasy fiainana anazy. Nagnano indray raha tonga. Azala! Valla! Karakory? Mbola voavy za iny valy ake, karakory valy? Ino mahato valy? Asa? Valy zegny karaha tsy ino mahagny valy la? Asa? Tsomby ery ny valy la hafa ndraiky zaky e. Anao manjinjiny ety Ako izy. Anao manjinjiny ety phrase mety. Mariza la faran'andro zegny valy la e.